Sacan, sacan. Shh. Cuidado. ¿Qué horas son? ¿Qué horas son? Diga la hora, la hora, la hora. A las 11:30 pasaron. 11:30. A las 11:30 pasaron los carabineros y no han vuelto. A las 11:30 hasta las 11:30. Es súper temprano todavía. Aún estamos con saqueos, con cosas. Como las 11:30. Más cerca del fuego. Eso, que se vea, que se vea. Este es el ambiente que se veía aquí en el terremoto, después del terremoto. La gente celebrando, toda la gente mirando aquí. Está la confusión, toda la cagada con Chivimare. Pero bueno, aquí estamos. Todos con el terremoto. Aunque hay tristeza y dolor, aquí hay alegría. Y bueno, no se puede esperar más. Ahí se ven las fogatas. Vean, no, y más porque no sacaban la